Foxole i simin i mbetta jeetaay fa neeke ngalatwa o kiin oo kiin soo nqeɗo Yaal oxe jexna fop te fi'an a in o wod too a dudna in na pi paax. Yaasam baro ñoow in a ref kasaara too yaasam ke na xeɗe meeke fop a xeɗane ino weeke ndefna na adna, a xeɗane fo we in o Yaal oxe adinna, a xeɗane we andoona ga no fiik a ndef, a xeɗane we andoona ga cer sumu ndef. Yaasam o Yaal in Seng a jaɓan na in. O yaal mbind ne Imam Mouhamed Lamine Ndour ino we nqeɗanan o wod o ɓaal o gola genna fa o xuuɗ o ñus fa kam fa ɓutu fa a yiifa tenkungu ndaxar neke te a jimna bo ino fop i yookno teen. Yaasam fop a ref ɓaraƴu o Yaal oxe fi'an no ten, a fi'anin itam nu andoona ga woxey ñoowɗana a yoon ale. I ɓaata ngar na jeetaay fane na fokata in na diboor fane to te ref ti aada fa cosaan no seereer fa ndelem i seereer fa lemba ke andoona ga ten a fofu. Foole ne i ndigit'una nuun, ne i regit'una nuun na diboor fane paafit na yey njeetaaya tig ke simangol le neen i mbuxuno mbi'it te ref kaf na jeetaay fane ka jofna ngon no seereer. I gon koy ke wareena lay teen a maya bo andoona ga faw i mbi jeetaayum a ɓeka ɗak mbaa sax a ɓeka tedak soo i ngetan ka tixum mbaa i ngetanangirano i ndaaw ka jaakna no andole nke wareena and ngon a foxa nke waaxeena lawit kam jeetaay fane ke i mbika teen xar ref i gon mbaa nam o seereer a ne'ta mbaa xar ref mana fane na kona seereer ake mbaa itam a kona ponnum o kiino xe a jexa na no seereer cosaan, a kona ponnum o kiino xe jexa no ñoowum mbaa xar ref o njiriñi gon le ne in laytuna fil lakas ka andoona ga fop koy ka mbaaxeena ndab kam jeetaay i gon a ref ani ɗofit rek bo nkoos ka andoona ga a yaaja. Ndi i ngatanga na jeetaay fa neeke ne i ngisaatoritna simangol le i mbaaxo ngisaato pon neen itam ngon le. O foxole ye njeetaay nan tixni simangol bo lalto njiriñum fa mete paaceena i ndetna sax bo lem ga o ɓiya rimange to i simangol le andaan maak we mboñe xa mboñ sax o kiin a kulliyin bo kulli jexa daal ta mbexeya yo bo te jey simangol. O ɓiy fa njexuy simangol koy ten ref a fafane rimuna andel fafane andangaan i wen na geeno ken ten a foxɗa lool ke andoona ga ten ci'u simangol o njiriñ itam. I gon koy a nanganango jexana ke te no'a nu te no'na nu no'eena rek a soɓa soɓ ka jexna ref. O seereer a nanganango le mbaya nu jexna i gon a jexa jex ten taxu te jex i gon a jexɗange jexke xe i gon na seereer. Ti ken sax ten o maad Senghor a doon duɓaaɓ we i andoona ga a moofa fo ten a mbañareya wiin ɓaal we i mbamirum koy an le mbaya wiin ɓaal daal a mbeñaak kiin yok we yiin ino xoono de an limin a mpaacin took den so a ngat meen a njala. Senghor a ɗeeta den bete a miñ den lemina jexiro ka layoona teen te lema den a kay nda o ndukuñ rek jexum ka layuma teen a lema den a i lak nu retoona i gon nu de njexan rek a soɓa soɓ ka i gon la no'a a jexa jex kam xeet fana. I kon nuno weeke nu moofanga meeke na parancé ke nuun keen nu njehi gon feñaak, na parancé ke nuun keen nu njeh i gon i yokwadar, na parancé ke nuun keen nu njeh i gon i sasay. A soɓa soɓ koy keen fop a jeeje kam nuun ken andoona ga noxa ndef nu njoodan wiin we a njexa njeh kam nuun, nuno fa koox nuun nu nanan nan neen deno fop koy a ndalo naang ying an ga i ndixil kat o koo xeeke a laya in i ndixil na watkeerna. Kon nu andoona ga i lak le jexanaan i gon rek a soɓa soɓ tig ka a je. Kon o kiinoxe fa ngooyela Birama Naar a foox no njiriñonge ngol la ne nu andana adna fop ga o xekin o kiino cewu ref. I gon koy a garanga a waaxa waaxo xat na kona ke aada fa cosaan am paac na meen te ref i gon cosaan te lemela diw dey i gon cosaan a siku mbaa te joot na aada fa lakas te ref i goni luɓe. Na seereer o lemanga ye maadaan i gon cosaan tena refu, ndaa o lemanga ye asan i goni luɓe tena refu. Tama luɓte koy na aada no arabe maxa asan a luɓte. I gon itam a cooxtange a soɓa soɓ te ref i gon la dakneena mbaa te ref i gon la garna o yaalum a ɓisa leyidin mbaa te ref i gon la andoona ga a cite cit. I a refanga o kiinoxa andoona ga o tiirimum a ñaka ñak so te fer ke o rim ya fane a refa ref o bodeer ye te xelna ñoot ka faaf fane a ñak o ɓeengaxa a rimel a cooxange i gon la na faaf fana ten oxa xa ñakna a lem ke lemba i gon la a dakne dakin oxa i goni dakne ten a ref. A soɓanga koy to a jeaje na xeet fane na xeet fane paacitna ga o ɓiy a rim a gartanga neene nana te ware o no nene o retanga me fulane we o ɓiyange andoona ga ten na et ke rim a refanga o koor Samba warene a refanga o tew Kumba tena warene a refanga nen nan naxa maxa koy o ɓeenge a rimidange a ne'el naxa a lem kele mba a gara gar fa i gon le mba ɓisiida i gonum. Axa ɗik keen a mbatanga koy ke yoqna ten ref a citi gon i o ɓeenge rimel o kiin a xeɗom i gon le. Axa i gona nange xeɗe de i gona nange xeɗe ɗeet katiw o ɓeenge wo xeeke rimeena ne tiyaamo ten mbaa o jexanga o ɓiyo ngoor ne tiyaamo ten mbaa o geeno kiino piñ na kena ka o xeɗin ga o jexanga o ɓiy ne tiyaamo ten ken fop a nanga jexa i gona nange xeɗe. I a xeɗange naxa koy o ɓeenge rimange a waa xecci o kiino xaxa mbaa itam sax o xeɗangano ten waxa jil kam o kiin kami ɓasil ne mbaa o kiin kami ngentan ne mbaa o kiin sax we andoona ga deno ndef fexof o ci'in i gon la laam cikom mosu ka andoona ga ten giyono ten laam i yaakaar na andoona ga ten giyono ten laam lakas laam lakas laam lakas. I gon koy ne i laytuna nu jexna rek a jexa gi gon to nu rimeena jexa gi gon ten andu i gon le a kankulaye ya o ɓeenge ñoowna ba maad i batna ten mbaa itam ten andu i gon le dawano kankulay laam o ñusole no kiinoxe daawe i batne o kiinoxa teela teelo ñak. Aada ke itam a njexa i ngutatir lool tigi gon nane de an cooxittan fa yeden cooxtan. I gon koy na cosaan no seereer o kiino kiin a jexa teen a tedak a neewanga ba neew. I goni feraan le ten ref ke de ngooya i goni gisir le. I o ɓeenge rimange. A Samba Gise i gon la ten a giste, i gon la ten a giste, ten taxu te xooyela i goni gisir. Refe i gon la faapa cooxta to refe i gon la yaay fane a cooxta, ndaa oxe andoona ga ten geenwu o laaɓeer oxe bete ñoot o xaxan a nanga gisa o ngekonga o ten na cooxta i gon i gisir la to itam kankulay kan i gon i gisir la kankulay kan. A refanga to a buxa bu o njacunge a ref oxa xuuɗna o ñus a waxaano xooy i gon no maak oxa xuuɗna lool te buxanin muud xiitam muud fay yaaju a waxaano o gisit i gon no maak oxa andoona ga muudum a yaaƴa yaaj lool. I gon le mbat ne ten doon wu teen te ref koy i gon le andoona ga ten na cooxte i ñaal ne fa kuli fane fa fane cooxtan, ndaa a refanga na cosaan faap o tew fane sax a cooxte xaan. A refanga xan ne koy ɗik we ndeer na tolu le te ref o koor oxe fa o texe a yooɓa njeetaay bedengel ñaal ne na xel na geenwa bo ren o ɗik a siki xiɓi leng ga i mbadanga i no'ta diw. So koy te je i gonira tir le andoona ga i gilaxa a waxe xatit o piŋo piŋ to a nanganango daba o kiino xe itam. Aada ke koy ne i laytuna o foole mboxe ne den cooxta i gon o retanga mena teɓ in Joola we ndefna efok o kiino xe a waxe rim ma kam den ba jeg xa kiid o ƴiim sax to jegke i goni xooxum, ndaa o ɓeenge diw soom a buxke o xooyte a rokanga tut ke o koor a roka fop ba paanga den koy ten a mberka sik ga a refaada o kiin so te ferka jeg i gon i xooxum. Xeet mayu koy a tok den na l'islam a supta supit mba i ndokir den fi xeet lakas sax a supta supit a kon den fane de a no'ta ndi rek a kona ke de mbugna ngooywa o nu nanna den o waaxo dakna den na diine fane andoona ga maxa de a mboxu weeke andoona ga na diida l'islam a ndokaadu a ɓiya ke ngaranga den no'ta den Muhammad, a no'ta den Mustafa, a no'ta den Annabi, a no'ta den Cheikh, a no'ta den Alaaji, a konan nan neen we andoona ga den ndefu diina catholique a ɓiya ke ngaranga den no'ta den Joseph, a no'ta den Christophe, a no'ta den Christian, a no'ta den Nadia, a konan nan neen. Ndaa yen i ngelna mbadiid ka meen koy xeeto xeet a fa konum xeeto xeet a konum tena jexu aka andoona ga fo xe den fi xeet lakas ke neen o seereer a jextu a konum ka andoona ga o nanangaan jexkiro a yiif a ɗak ga keke goni seereer a ref o soosoos neena jextu a konum ndaa o pulaane itam neena jextu a konum aka andoona ga o nanangaan jexe ñimatiril leng ga o yaalum o pulaane ref. I gon koy a foxa ke taxna te ref o njiriñ ne te mayna ke o kiin a waaxna jangit teen te ref ka te a andanta no xena xooywan ka te gon le andanta no xena xooywan mbaa ka te andanta kewe xewe ke faak ye gon le cooxte mbaa ke xiɓna o gim xeet fanaxa mbaa i gon le itam a waaxa andanit we nanuna sax ne de mbiirta we cooxitna i gon le ne de mbiirta. Fi pindeef ke andoona ga dena ngentu keke taxu bo o kiin a layanga i gonof rek, waxe langan fa xeet, ndaa waxe langan itam fa diina, waxe giyan itam o rimelof fa a kiida pod ne andoona ga ten jexo. O kiyerooma sax a waaxa an ndi o yaali gon leeke o koor a ref ndi o tew a ref, ndaa itam o yaalum a waaxa an nam ɗarƴayof a fodu, fi lakas fi lakas fi lakas. Ke i paac ka teen ten refa i gon o njiriñom maak a jegu ne i laytuuna, laam o ten na lengana o kiin oxe bo wiin we may o ƴoxolwanga i gon o ne'ena xa soom ten na waax kam o jaaɓ. O ɗeetanga wiin we may wo lay Birama, o ne'e Birama soom na waƴakinooxkam, ten na waax kam o jaaɓ, o ne'e Mamadou jaaɓkiram. Keke sax o ten taxu bo seeko jibanga i gon seeko jibanga o jaaɓ to ne'aano neen, we ndefna ma xana lemoma ndi seeko ne'eni bo jaaɓa. I ke ndefa i gon le a jaaƴo kiinoxa te lengan na to refiro o kiinoxa koy. Kon a kona ke ke de maya may fop o ne'e Moussa jaaɓooke Duudu, to itam o ne'e Jegaan jaaɓooke Madane, laam a kona keen i leŋo leŋ rek a jaaje oxa andoona ga ten a lengana. O foole o njiriño lakas a watanga kene i ne'na ten ref ga i gon a nanganong o seɓtira wiin. Fa lay fa neen koy a yooɓe nan lool, laam nu lengan na o yaalum rek a seɓtirin fi lakas we, nu lengan na o yaalum a seɓtirin fi lakas we. A lemange a wo rek roku meen waramba i waramba fana ten seɓtirom fi lakas we, ten guutatiраnom fi lakas we, ten na lenganam kam wiin we ndaa ten guutatiраnom fi lakas we. I a seɓtira leen ten taxu bo o kiinoxe a jeganga ɓiyam mayu weeke te a ne'ta den neene, waaka te ne'ta den naana. I ndi a xooyanga o kiin rek fop a moƴo ngarandoor oxe andoona ga ten i gon le lenganu a anga mina ne'e ten fana soom a jaaɓiid. I xani we andoona ga den a kon den a nandka sax, laam keen nange ñaka o kiin a waaxa je a ɓi ɗik kam den wala daduk kam den a ne'el Mamadou, mba ɗik wala daduk kam den a ne'el Bintu. Xani we andoona ga den a kona ke a nandka, laam keen waaxe ñak faw rek te je na te sallitteena na waaxna worin i nguutatir ne fi'oonum. I gon le a atange i seɓtirna dey a waaxe dabik, i seɓtir ne waaxe dabik simangol la, i simangol le citangiran a waaxe dabik ngon la no tiirimoxa, i gon la no tiirimoxa a ɓisiidangiran a waaxe dabik ngoni raabtir la. O foxole keke i mbuɗu ɓisiida xaye nuun ngon ne nu ngituna te ref ka andoona ga sax ke i layitna teen fop danaka na taɓanin layun rek, ndaa i peñit'angaan leŋo leŋ teen wala ɗik nu te refna kamum rek a daawɗa a bala yaa i ndokna kamum bo mborin njoorang ke te fofna fop ñakke yok ka i layeerna a worood kam jeetaay fane na ñambaasa ke andoona ga den wena nannooxa mbuku o ɓisiida. I maafit meeke a balaxale lemba ye ino we ngidma fop adna xulang fane sikna i njeereer ne andoona ga no faax den fana keña mosu den fana yirmange den tena lastu in o ñuuro leke na diboor fane in leya na kon den ɓaatan a yoonale maakale fop. Ino we ngidmaaro njoka njal we nkulang ke fop ɓaaton sallana paax a paax koy we andoona ga deno o yaal oxe watnu meen no ñoow adna, yaasam o yaal oxe yirma den. Yasam o yaalo xe wuusa den, yasam o yaalo xe a ɓeka den arjana maaka na barke no Tuwe sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah.